Расул, ма кеге хьайн цӀера телефон, цо дов дийр ма ду хьуна. Ас кхин хӀун дийр ду, аша соьга кхочуьйтуш ма яц и компьютер. Вай, и бохург хӀун ду, хьайн урокаш йийр ю-кх? Йина ас. Йинехь тӀаккха тренировке гӀо, дас магуьйтур ма дац хьуна хьо юкъара вуьйлуш вуй хаа. Мама, суна бабе го лаьа. Вай декъала хила хьо, Иляс, даим цхьаьна хьан ваха лууш ву-кх хьо, баберга а гӀур ду вай шиъ. Дада! ХӀун боху, Расул? Со тахана тренировкашкара ца веача, суна машенахь Ӏамар дуй ахь? Дера ду, нагахь санна хьо дика спортсмен хилахь, воккха хилча хьуна машен а оьцур ю. Дика ду тӀаккха, со дӀавоьду. Да, со мича вохуьйтур ву? Хьой, хьо дера ву вайшимма нохчо ансамбле хала валавойтур, нохчийн къонах хаза хала волуш товш ву. Реза вуй хьо? Хези хьуна. ХӀун боху? ХӀара хьоьга телефон етташ йолу Диана аьлларг мила ю? Хьан баба мила ю, хьалавала телефон. Бала бу-кх сан, хьажал, ворхӀ пропущенный ю-кх хьан. Ю къамел ю хьан шен ешарг, схьалаца ца. Хеда, хӀун хилла те хьуна? ХӀун дуьйли те шуна юкъе, ма хаза бертахь Ӏаш дара-кх шу? Цуьнан корта ца гира хьуна, нана. Къора санна Ӏаржбелла бара-кх и. Цунна цхьаъ хила а къа ду хьуна цуьнан. ХӀара ма дара ас шу дега дийцина ма дац, хаахь ма мегар вац-кх и. Ши бер чохь хилий те церан дов даьлча? Хиллачух тера ду. Жимахволчо туьйхира маьччен бах мамина, воккхах верг вистхуьлуш гина вац суна. Ӏадийначу санна вара-кх и шиъ. Шек ма ялахь, нана. Аса дуьне къахьдийр ду хьуна цунна. ХӀей, Хеда йолчуьра ара ма елира моьтту суна. ХӀумма хилла дӀасийш бац. ХӀей, сан йоӀана хӀумма ца хилла, бакъал ца хилла. Нана, хӀун ду? ЛорӀа хьакхайкхий? ХӀун хилла хьуна? Давлени юхуш сиха процедура дучу дӀайига еза. Со йитийша, со йоӀ я хьовсийша. Дика хьовсалаш цуьнга цигахь. Жима къонах, хьан тӀе хила цӀа. Жима къонах, оха тхайн ницкъ кхочург ди. И Ӏожалла кара ерг АллахӀ Дела ву. Шуна ма хаьара, шу иштта дӀакхелхи. Дала гечдойла цунна, Дала собар лойла шуна. Сан йиша, Ас чӀагӀо йо хьуна, сан юьтур ца хилар. Турпалан, мегар дац иштта ала, хьо тахана воьхна ву. Кхин хӀума дацахь, шуна юкъахь шиъ доьзалхо ву. Муса, тхуна юкъахь деллар 10 бер, ас юьтур ца хилар цӀена бакъ ду хьуна. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам, Хьабиб. Марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла хьуна. Схьа вала, ваха. Хьабиб, хӀун деш ду шу? Муха Ӏаш ду шу? Алхьамдулиллахь, дика Ӏа тхуна. Делахь Ӏели, хӀара сингаттам вайна тӀехӀоттабира аьлла ма хеза, шуьга хабар дале а ца хьоьжуш, схьавеана со, хӀунда аьлча бусалба стаг шен бусалба дешан накъостал а ешшехь, цуьнан гӀо дар дехарелахь ву. Хьусайн ламазца а, мархица а волуш, хӀора Ӏуьйра а пхьуьйра ламаз доккха маьждигехь а деш, дика бусалба стаг ву. ТӀехула тӀе комаьршаллица а, гӀиллакхаца а вай юьртахь гӀараваьлла а ву. Цундела кхуза схьа а веана, сайга далуш долу накъосталла дийр долуш ву со. Дела реза хуьлда, Хьабиб, хьо хилар боккха синтем бу. Дела реза массарна а хуьлда вайна. Делахь Ӏели, цхьа а йист яьллий цунна, тӀевахийтина цхьа а ву еш. Делахь, цӀийнан хьалхара стаг вахийтинера оха, и ваша ву бохучу чӀогӀа ша юьтур яц бохуш, тӀе ма дуьйла боху цара. Со дукха девнаш гина а ву, дукха маслахьаташ деш юкъахьийзина а ву. Дов кӀорга мел дий, гена далар бен цунах пайда ца болу. Нийса боху, Хьабиб. ХӀара гӀуллакх кхин дӀа а ца тоьттуш, кхана цига дахча муха хир дара те? ХӀан-хӀа, Ӏели, кханенга тоьттур дац вай. Кхузахь схьагулдала шорта адам доцучара, вай тахана тӀегӀур ду царна Дала мукъалахь. Бакъдерг, тхойшиъ шиъ ван мегар дацара шу царна? Оьшуш дац, Расул, берийн меттиг яц и. ХӀумма а дац, Ӏели, схьавайтахьа и шиъ. Жима велахь, шайн ненахоша бохуш ву, схьавала. Дика ду, хьан бохург дийр ду. اللهم صل على. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Амин. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Фатихьа. Дала гечдойла вай йишан. Дала ийманехь собар лойла шуна. Аша пурба делча, вист хир вара со. Пурба ду хьуна. Делахь, Масуд, хӀара хӀума тӀеохьаделчхьана, сингаттамо хьовзадина гатдина, шуна хьалха юьхьӀаьржа а долуш, бехке а долуш, хутӀе а долуш, шу юьхье дохуш шайна иштта даьхкина тхо. Дехар дара, Делан а дуьхьа, элчанна а дуьхьа, вай устазийн а, шайхийн а дуьхьа, тӀера нана дӀа а яьлла висина волу хӀокху шина кӀентан а дуьхьа, къинтӀера довлахьара, гечдахьара, юьхь яхьара, Дала шуна диканца бекхам бойла. Хьабиб, тхо веца лерам бу, делахь а сайн йийна йиша ас юьтур йолуш яц хьуна. Ко, суна хьо кхин вистхуьлуш ма хазийталахь. Дика ду, Турпалхан, ца йитехь, хьуна билггал цо йийна юй яц хаьий? Уьш, молуш воцучу, шен ламаз-мархица волу стаг, шен телефонах куьг охьатахьа мегар дац аьлла, цуьнгара телефон схьа а озийна, цо дӀакъаьхкинчохь охьакхетта корта кхеттаелла ю. Хьайна тӀе хӀун догӀур ду хаьий хьуна? Ойла е ахь жима дечу къамеле, воно вон безахь ца дохьуш олуш ца хезна хьуна? Уьш бац, хӀумма кӀеззиг сингаттамехь, елла нус, чувоьллина кӀант. Кхузара цхьа дикачу агӀор йист яьккхина бен юхаверза йиш йолуш вац со. Со вистхила мегар дарий? Хьо хӀун ала воллу хӀинца? Ненош, хьуначул а чӀогӀа езара тхуна тхайн нана. Хьуначул а чӀогӀа оьшура тхуна тхайн нана. Хьан вон Ильяс. Нана йоцуш-м виснера тхойшиъ. ХӀинца да воцуш вита гӀерта хьан йишин ши кӀант? Ненош, оха шиъ мила вен веза? Оха шимма хьаьнгара эца еза и чӀир?